Yo, sharp. Sharp na. Sharp nam, ish, anaye time ke kanjani. Ngishaka ukuzivakashela. Okay, sawubona. You to my love. Sharp ke babe. Yeah man. Yeah man. One time. One time. Soningiqine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. One mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. Number one mna, sonin. Saqala ngothandana, azange saxabana, ibingapheli iveki singakhange sabonana. Ndamfundisa ucula, ndampha negama, watsho waduma, uthando lakhula, litshisa bhebe libona ngoqhuma. Andifuni naxoka nogel, azange sithelane, besithi xa solala ebusuku siqale sintlondane. Ekhaya besaziwa, kokwabo bensaziwa, besoloko sihappy 'cause akho nto besiyifihla. Ebecula nam ndicula, siyi-M-Unit, M-Unit. Kusefensi koFacebook siposta ngathi qhisa ngathi besihlamba, sinxibe kahle, sibheke eshowini, sinaphupha ngalo mculo sovele etivini, ngoma zethu ezinye zidlala ereyidweni. Ewe, bendifila phakathi entliziyweni. Wathembisa ugirl kuba sozangishiye, uzohlala ethanda uYesu adabuye. Qine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. One mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. Number one mna, soningiqine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. One mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. Number one mna, sonin. Ifowuni wayicima, wahamba wayonxila, ndafa ngabe khona ukuba lo mntana wawinwa. Waqala kafuna ukundibona, le nto emane ifihla, esithi izwathi ngeke tu, andifuni ukhethisha. Cela uthetha inyani baby please, andizukushiya. Wakhala wathetha inyani, esithi uyaxolisa, intliziyo yaligazi xa gqibova inyani, kuba bendimthanda ndamnika i-second chance. Ubheke monti holiday wanenye out, antshintsha nomntana, phinde wanofasi. Ndamuva on kunzima ukutya, ndiphethe zezo stress, ndafunda lukhulu ujola nalo mntana kuyimess. Wabuye monti, sabuyelana, sajola umzuzwana, wabheke Joski holiday, sekudala sithandana, bengachithi intsuku ubebengafowunanga. Kuthe kusenjalo ixesha lona lihamba, satshintsha izinto, wenza imesejana ethi zothi mphinde ndalalwa, cala sohlukane 'cause andikufanelanga. Sizothi mphinde ndalalwa, cala sohlukane 'cause andikufanelanga. Qine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. One mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. Number one mna, soningiqine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, soningiqine mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. One mna, ndizohlala number one. Number one, number one. One time. Number one mna, sonin. Remember ngoba siqala uthandana, xelela ngepast yakho engekhontle, azange ndimande because bendithanda abantu, bendigcwalisela bathe selepe njani editha nefele yabo. Ndakukhola qhubeni, ndakukhuthulula, ndakwenza umntu, ndakufundisa ucula, waduma, wandisaziwayo, but ekugqibeleni nguwe umaphula ntliziyo yam. It's like undibulela ngesikhohlela, undibulela ngesikhohlela yabo. Mna. Unyamezele, yabo. But ekugqibeleni ngivaphile, uthando lakho lincamile. Grand ngonomntanayo, yandenzela izinto ogqitha esibenzenzelwa nguwe. Fensi nabanye abantu bandibuza ngokubuyelana kwam nawe. Andiziboni buyelana nawe, ufuna ukuxoka, girl. Hayi, andiziboni. It's like usemncinci na 16 years old, kodwa solele nabantu abayi-12 or 13. Andikulileli, andikulileli. Nqanga le track, ndifuna ukukhulula, wenzele wenze nantoni na i-life wakho ngaphandle kwam. Siyikhumbula le track. Akomrephu nontima.